ding tuni in ah Pasian in ah thu tuamtuam a piak bang tampite lakah a thupi mahmah thum gen pak ni, tua tawh i hun mansak ni. Bang pia hiam cih leh khatna ah gam le lei, the land, gam le lei, L khat. L nihna ah bang hiam cih leh the law, thupiak thukham zuih ding, tua na pia hi. A thumna L khat cian lai bang hi ta, the Lord, Pasian, a nungta Pasian pia ding. Leitang gam, the land. Nihna ah the law, thupiak thukhun zuih ding. The Lord, Pasian. Hih thu thum teng en pak hi lehang, khatna ah hih bang i theih nadingin i tangthu beisa tangthu pen en kik ding hi hang. We have to review our story. I tangthu le et kik ding. Na pianzia, ka pianzia ka et kik kei a, bangzah tan pilin siamin, hauin lianin ka om hang. I pianzia, i background khawng i nusiat khak a i et kik kei leh Topa in tua bang mite deih lo hi. Tuni in ah hau mah ni, lian mah ni, Zomite diakdiak pen i hauh ciang a bang a hi a, Kawlten bang ci ta, auh ci lo ci le. I pianzia, a beisa i pianzia, tagah bilbawkna, vaimim cim zong kham zo lo, ka tap cim bek mai pehpehna, puan zong silh thei lo, vok tawh ak tawh kithuah lelte maw, Zogam kenkawm a luai lenglengte, zawng bangah a luai lenglengte, a gek cicia, nit cihtak a ninte, tuni in ah hih gam nuam, Kanaan gam, khapsa gam a nuam mahmah bang a hih Europe gam khawng Pasian hong koih takteh kiphasak a, Pasian zong i phawk loh khak ding. Leivui pan a hong lam Topa i phawk loh khak ding, tua pen i laulau. Israel-te in Abraham tungtawn kiteel a, Jacob, Isaac, Jacob khangah kiteel suksuk hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah Abraham Pasian bang hi ta, Isaac Pasian, tuate bang hi ta, Jacob Pasian aw, kote Pasian aw ci a. Israel-te in tua pen tuni dongah a lawh ngiatngiat, Muslim-te nangawn in na lo mawk hi. Abraham pen leitung mi khempeuh pa hi mawk ahih ciangin, en e, Abraham Isaac lawmte zong Abraham min tam mahmah hi. Sang Muslim-te lak bang pen Ibrahim a cih bang om kei in ah, Ibrahim a ci om in, Abraham a kici om hi. Tua hi in ah, laphuakpa in ah, zu le va bang gammual ah vakvai a i om lai, i itna in hong zongkhia ta ci. Jesu Khrist hang bekbek ah eite gupna hong kipiak man a mi a suak hi. Khamtung gamah Pasian thu hong tun ma-in a dia ka gen mah bangin, Khuptopate khawng pai laitakin i pipu pawlkhat in ah, Khuptopa i a zi i a ha pen suai ha ahih ciangin a kikal ah te satsat in ah suai, sui zawng e, suai ha. Tua pen mu nuam lua hi bangbang a hiam ci-in thei lo hi cia. Amah pen a ha na nui siuseu in a inn ah om in, tua pen nupi hontang pen va pai ziahziah in ah, pai un, pai un, a ha in mi bangci dan hiam ci-in. Amah pen inn ah na tu hi thiat lo. I pu i pite pen hai lo mahmah cia, ha en a maitang a bel gual zihziah ci lawmlawm a. Lawmnu la nui zihziah, la dim dang pai o ci na nui cia, ha nawk semsem a i cia mah na mu nuam lua. A suai ha lak a gupna thu gen tu thei. Tua ciangin ah a nihna ah tom gen ziau ni. Nihna ka gen mah bangin ah, i thu muh theihna, i thu ngaihsut theihna, tua pen laih ding hi hang. Tua hi kei leh phawk kik ding hi hang. We have to review our memory, ahih kei leh our mindset. Hih i ngaihsut theih, Israel-te sungah hih Ephraim mite pen gal do a hat mahmahte uh hi. Ahi zongin ah gal lel hi mawk ahi ve hihte. Gal hat mahmah hi napi in gal lel vet se hi ve. Bang hang gal lel? Thu dang hang hi lo. Amau thahatna suangin ah Pasian mangngilh. They forget their God. A Pasian uh amaute in mangngilh ahi ni. Pasian i mangngilh lai, i mangngilh ni ni pen i kiatsuk i guallelh ni hi, i gen nopna. Hih ciang hong lamto Pasian. I tate kiangah i lai sawng simna, 70 le Late 78na en leng. Zomite pen Pasian pana mi a suak hiam? Zomite pen Pasian tawh lo tawh a hi thei lote hiam? Gupkhiatna i ngah tak ciangah mi a suakte hiam? Leitung gam khempeuh a zelte hi hang. I khuaitui zong khangto hi. Nikten puan i silh a kisilh thei hi. An nek tui dawn a lim a kinei pan hi. Tua ahih man tate naute aw, hih pen mangngilh kei un i cih ding. Nu le pan tua a i piak ding. Tuni lai khawngah bangmah thei lo a, a kilut ahi ve. A kipuak litlet hi ve. Malaysia pan kipuak litlet. Vanleng tawh kilenpih litlet in ah, yes or no zong kithei lo. America lamate bang a gen dan uh, yes or no zong thei se lo. Lan na tawi hiam aw, bang hiam aw, amau tua refugee te a let pen bang kici a le, IOM bag ci na tua khai lingleng in tua a khai tak ciangah, a hia dawn ten mu dia dong pai pai ci ziau le. Ye, ci le yes or no zong thei se lo, pai lengleng le zui he he le. America tu hi mai. A tua bang mai khawng zong a tua bang ngop vive a kitu ahi. I tangthu, i ngaihsutna pen phawk den ding hi a. I ngaihsutna pen kiletsakna a nei lo hi. Tua hi leh kigualzo den ding hi. Ei pilna kei i cihna tua pen pai hi ding cih nopna hi i nuntakna. Tangthu a thu a ka zak ngei khat no zong na za tam uh. Khat vei Canada gamah ci. Phalbi tu hun dan lian hi na. Phalbi sung a tun ciangah va tawt, tua va kangpi, va tawt kangpi hi, hi lui gei khawng a omte. Bang kici a? Husqvarna na, goose i cihte. Tuate pen amau gam lal hi ta hi ve. Lal in ah, kei tu in ah vuk tam lua i te ci-in ah America North lam panin ah, Canada North lam panin ah South lam ah va leng pah zihziah. A len tak uh te amau pen hum liang a leng. Tua a len ma uh a khat vei meeting nei hi ci. Leng ding tun gam piang ding hi ta hiam. Tawlkhat sung a piang ni ci. Meeting nei ci, va tawt teng, va tawt kang teng. Tua le uiphuk khat zong kei a va kitawt nalnal hi na. Uiphuk khat zong va tawt phei nai nai hi. Eh, no koi na pai sawm. Bang ham bang meeting. America lam a lal ding. Tawm mei khat. Ci le mah zong. Eh, kei zong zui ning. Koi nang ko hong koi ci zui, zui thei ding na hiam. Ko a leng ding hi ta uh, nang koi ci tawn thei ding na hiam. Ki, nong gen na ba nong kei ci a man zong. Ken idea khat nei ing ci ci. Bai a idea hong gen uh le a ci le. No va tawt ni in ah. Kituak takin leng un la. Na kam uh ah sing khat, sing khat ciang ka khat pet un ci. Pet un la, tua a lai-ah ken zong pet ning in tua bang khai ling leng un la. Tua pan leng khawm ni ci. Eh, good idea hi mate. Sin leng ai ve. Cin tua le. A va kang va tawt ten zong. A kam ah ciang nih pet, ciang khat pet in a nih takin. Pet in duai uh le cin tua man zong. Uiphuk in zong pet to ci kam to. Pet to in ah leng mun ei le. Tak khan ni thum ca leng le leng. Uiphuk zong luai pah lingleng ci. Senpi sim tham leng pah diaidiai. Leng, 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 leng in ah. America gam lo zau khat. Ante khawng kicin dilgel a nop ci mahmah khat tung a tun tak ciang a. Lo neipa in a khua na hek to ci baw khai. A khua hek to le tua va tawt leng liailiai a lai-ah, amau ciang khang khat pet in a lai-ah, uiphuk in a pet lingleng mui ci hi. Eh, no teng aw. Kilawm zen siu cia. Tua bang idea zaw thei kua na ua lingleng lai zang a cih leh. A lo neipa awt kei leh lamdang sa lo i ciang a. A uiphuk mah hi ven ci, uiphuk in ah. Kei hi nga cih den leh kei hiau ci. Kei, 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 kei hi ngei, kei, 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 pudung san. Lo lai kiden na den ci. A tua a ciang peh lingleng pen am la kam tawh pet hi mawk ahih ciang a, kua idea a cih takteh, kei idea, dia, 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 ci lo lai-ah kiden na sung. I gen nopna ah, kei i cih in ah hong guallelsak hi. I kipawlna khawng zong kei cih in ah hong kitamzansak pen kei hi. Leitung kibuaina pen kei hi. Kha thu ah zong kei a ci masasa pen Pasian deih lo in ah Eden huan sung den na suk hi. Tunin zong kei i cih leh Satan a suak liau ding. Lei hong kiden na pahpah ding hi. Idea hoih nei mah ni teh, zong pil mah ni, zong siam mah ni, kei i cih leh a kia kia i ta hiam? Israel tenah, Ephraim minam tenah kiatna pen uh, ko hatna, ko pilna i cih maninah, hat mahmah ta se leh gal lel bilbel uh hi. A tawpna penpen ah bang gen nuam lai hiam cih leh, tawpna dinginah, i go, i gam ci ni. I go i gam pen tuninah i luah ding, kei a hi ci kik ding hiam? We have reclaimed our legacy. Kei a hi ci kik ding. Hih lai-ah kei gen, i gen nopna, I thuphate pen ei tawh kituak lo zah donga tuni a Pasian hong tel mawk ahi. Tuni Kawlgam khawng kigen thei mahmah ka gensa mah banga. Tu laitakin ah mite in ah hong simmawh nuam phial veve. Na neih mahmah hangin ah na pianzia ka theihsa hi. Kawlgam ah tua bang hi teh ka nuihza lel teh zong ci kha hi. Ahi zongin ah kipak takin ah Topa hong piak, hong pia pen Topa hi kei hang hi kei. Hong lamto hi ciang hong khaito Topa hi i cih denden ding tua gen nuam hi a. Tua i cih nak leh laphuakpa in ah ka san dinga kilawm lo bang ci ta, ka ngah dinga kilawm lo hamphatnate ka tang ta ci. Jesu hang beka kei ngah ding kilawm lo, san ding kilawm lo, tun nading mun zong a tung zo lo ding pen a tung ka hi ci a. I gam i gote pen ei le i kiciapteh ngeu ding. Tua ahih manin a mailam i khangsawnte, i nau i tate i nusiat dingte in a khatna ah, we have to review our history. I tangthu, Zomi hihna uh lamto Pasian le a kammal Lai Siangtho tua pen len kip ni. A nihna ah, we have to review our mindset, our memory. I khuak phawk theihna, thu ngaihsut theihna Topa hang bek hi ci. A thumna, we have to reclaim our legacy. Hihte i phawk naknak le Topan cikmah in ah ei pen hong tualniam ngei lo, sak ngei lo ding a, hong guallelsak ngei lo ding a, i tate, i naute in ah Pasian bek mah hong ci ding uh. Pasian lo in ah ei i ma hi thei lo. I pate zong Pasian hang bek a i ciah tung hi. Ei zong Pasian lo in ah bangmah nawk zo lo ding hi hang cih i nau i tate hong thei ding hi. I nusiat ding pen tuni in ah Zomi i hihna ah nam lian hi hang. Minam ngeina a neite hi hang. Pasian a umte hi hang. Pasian lo tawh a kalsuan thei ngiat lo Zomite hi hang ci-a upna le dinkipna a nei minam i hih ding tuni in ah a gen nuam hi hang. Topan tuni a hong pai sunsun hih laitakah nu le pa ahi zong lawm le gual naute teng mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le guai.